Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun paling betah melalui agami kang kula panjenengan cintai inggih menika agama Islam. Bapak Ibu, alhamdulillah kula saged merawat istiqosa kang kalbu Pak Ikhwan mugi-mugi kawula kula alhamdulillah kula ngajak keluarga saged beto manfaat temen kula pribadipun maupun panjenengan sedaya sepindah ingkang kula sampaikan kula boten bosen-bosen minutaken sedekah boten panjenengan pun sampai bosen-bosen, jangan sampai putus semangat, surut semangat untuk terus mendekat kepada Allah, meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah. Kula panjenengan ini hidup di akhir zaman yang penuh dengan fitnah, penuh dengan cobaan hidup. Harus selalu hati-hati, lawas diri. Jangan sampai agama itu terlepas dari tangan kita. Kita pegang teguh syariat agama. Mulai titik terjerumus, hancur hidup kita. Makanya jangan sampai bosan-bosan untuk terus memelihara iman dengan bagaimana? Sering hadir di majelis ilmu, majelis zikir, ngempal kali tiang soleh, soleha, estri. Kersane nopo iman ini sangat terpelihara, saling mengingatkan dalam keimanan dan ketakwaan. Ini yang pertama. Kula malam minggu niku melayani mulai waktu asar sampai jam 11 malam. Teng mushola niku sampai sekitar jam 9 lebih. Menurutku langsung diundang teng Yosowilang. Kula hadiri itu sampai hampir jam 11.30 habis jam 11 malam. Pagi ini sih ngomong. Dewang sulit saking undangan itu namanya jamaah itu kathah. Wonten sing beto sembarang, wonten sing beto semangka, wonten sing hari sis ngopo. Ono sing gawa semangka. Terus kula makan semangka. Lah kok watuk iki. Sampai wau niku dalu nggih watuk. Kula nek mantun subuh niku kula mandi ini kan dalu jam 3, jam 3 atus. Jadi nek subuh niku teng masjid niku rada dapati gelem ngimami. Napa ambek-ambek cekar. Kula lagi dingin. Paling purun ngimami niku kula nek ya dhuwur. Kula ngimami teng masjid niku dhuwur mesti dhuwur asar. Mesti maghrib kadang-kadang. Mriku tak sederek dibagi. Cuma kalau rutin itu gitu kali asal. Kalau subuh dapat dibilang kadang-kadang. Soalnya imam subuh abahnya cekak mau soal Fatihah kok tidak rutuh. Karena adem. Kan nek bidal nang masjid subuh niku istri kula ngelingno di jas, di jaket, ditutupi karo sorban. Boten gaya-gayaan. Jadi hangat. Meskipun masjidnya niku boten tebih. Cuma iki kukupan sorban niku kersane boten adem, boten kasar. Tambah nek melampah ditambah kalau sampai masjid ya kok masjid dikepung nun sewu mau dikepung mengkas mungkin ya mungkin karena hamil ini boten babar-babaran kan ya ya semongkon ku nopo kakean obate nopo ya nopo kuwi sakniki niku sembarang serba obat iki serba kimia. Atau tiang sakniki iki mboten kados tiang riyin jamane mbah-mbah kula, buyut-buyut kula nu awet. Tiang biyen niku awet-awet. Tinggalane zaman Romusa itu awet-awet, umure dawa-dawa. 100. Wah, kula niku wis 100 lebih. Kita sik sehat, paling warang kula
loro kabeh ngono iki warange tiyang sepuh boyoke loro itu sudah biasa. Cuma kalau sakit-sakit yang luar biasa parah kados tiyang-tiyang sakniki mboten nate, alhamdulillah tinggalane wong biyen. Ya tiyang biyen ku jarang menggunakan kimia. Napa mau jarang kimia. Obat ku jarang. Zaman biyen itu nek sakit ngelu itu panas. Kalau si alit riyen noro di parutno timun templekno sirahe ya adem ngono. Wadem wis. Ngoten tok Pak. Kena lading ngono golekno bekecot. Ditutup buntute disalam tekan nggih garing iki. Paling banget paling pirtos iki eling dengan biyen nek kesandung paling pirtos. Nggih ngejer tapi nggih waras iki. Waras. Boten saged telek. Dikumpul komiti. Jadi kan boten-boten hubungane iki. Terus pancingan. Saya kita kumpul komiti dombe banyune iki waras nih. Sakniki masih dikumpul danganane pacul. Obat itu sampai bahaya yang sakniki. Tapi tak pati awet. Yang sakniki niku wis titik-titik keok nih. Malaikat wis rada gregeten nang arek nom-noman. Ini ketira tuh legi. Saya minuman pun sekarang sudah banyak minuman yang mengandung pengawet pewarna. Waktu boleh minuman sing asli itu betul. Betul jarang lah saat ini. Karena minuman instan itu ternyata berbahaya untuk kesehatan. Apalagi diminum jangka panjang. Dan anak-anak kita dekat dengan hal-hal seperti itu. Dimudahkan. Bahkan zaman biyen itu, zaman mulai sekolah itu diparingi bontot kan tujuannya ngonten. Ya laris ini kan jarang bontot wisi, koyo kucing ya. Nggih, nek sekolah kok bontot. Marung ya tadi. Ngombe kadang iki ngombe jas, justru saya nggih, ngombe minuman serbuk ngoten niku saya. Niku tadi hari jadi. Kulo sakniki buah-buahan itu kata sing di napa niku sing di akal-akali damel napa disemprot cek enak mateng. Enak anu nggih, mboten kados sering matenge alami. Sakniki niku disemprot gedang rong dino mateng. Nek jaman riyen ajeng tiyang wonten hajat ngono wis godhog jeblangan nek jerone cemplungno mau diubuk balik kelaras ditutup. Gane seminggu mateng wis. Nek sakniki disemprot mateng, Bon. Kira-kira sak ngomonge disemprot iki mateng ngono. Ya Allah ya Allah, saat ini gue repot boleh, sudah zamannya sudah. Nah, zaman ini alami semua sebarang. Bapak Ibu jamaah Majelis Zikir Nurul Qadika hormati, kulo setunggal ngumumaken ya, niki ngumumaken insya Allah bulan Januari, kulo panjenengan insya Allah diaturi sowanten pondok. Alhamdulillah untuk tahun ini ada jadwal untuk bayaan. Itu insya Allah lagi dapat pelatihan karena kalau itu tenggriyon itu saat ini kan memang kegiatannya untuk yang jamaah di Noponi Tengkunir. Saya tuh selain ngaji yang saya berdayakan terutama ibu-ibu, emak-emak ini kerja kakek-kakek ribah. Saya berdayakan untuk dagangan online. Jadi saling jamaah putri itu tentu gak ada grup yang buat tengriyo niku wonten sing dagangan bros dagangan itu berjalan ibu-ibu jadi ngurangi hibah jadi nyambut kamu nyambut kaya wonten medal nang ngriyo kita ngriyo insya Allah menawi wonten medal nang kita ada pelatihan untuk membuat minuman dari aloe vera itu cacap yang ini terus cacap apa lidah buaya lidah buaya itu. Insya Allah nanti diurui caranya ini, kemasannya, cara pemasaran dan lain-lain. Insya Allah diurui sampai tuntut nanti, dan di sana nanti juga diberikan bibit tembondok itu diberikan bibit karena saya nggak tahu jenis aloe veranya yang apa. Kode-kode, itu berikan alit-alit. Insya Allah diberikan juga bibitnya dan jamaah nanti bisa kembangkan di rumah sekaligus untuk membantu perekonomian suami insya Allah. Kalau di Kone sudah berjalan musim dagangan nopon itu kue ada yang jual nopon itu keripik pisang, keripik singkong macam-macam.
Alhamdulillah berjalan. Dan kenapa berjalan ini satu nih ridho Gusti Allah, keberkahan dari doa kita semua. Kita ada program lagi untuk 1 bulanan itu namanya donatur yatim piatu yang dikelola oleh majelis zikir sendiri. Dan alhamdulillah minggu kemarin Pulau Kali Jamaah sampun ada kegiatan perdana menyantuni anak-anak yatim bentuknya sembako, di Pondok Pesantren Anwarul Ahad di Desa Padanwangi. Dan alhamdulillah berjalan. Alhamdulillah jamaah putri terutama antusias sangat. Nopo itu menyemangati. Jadi tiap bulan itu ada donatur dari jamaah sendiri. Memang tiang tunggu tidak dipaksa, saya tidak dipajet untuk repot. 50.000 1 bulan untuk anak-anak yatim. Saya saking kuno buat untuk anak-anak yatim dan dibagikan sendiri oleh jamaah sendiri. 50.000 per bulan. 50.000 per bulan. Di mata kita kadang-kadang mungkin dibanding kalau jenengan lencer itu jenengan terus jadi pak bayar 1 sewu. Tunggu pedes nak atau aneh. Baca oleh barokah. Jenengan 50.000 mendapatkan keberkahan doa dari anak-anak yatim. Dan itu harus dipaksa. Harus dilakukan. Dilarang bukan sakit menang. Ternyata setelah saya dok itu kegiatan itu cok 50.000 banyak sekali dapat. Setiap bulan dapat berapa juta. Dan alhamdulillah bisa saya salurkan dan langsung dibagikan oleh jamaah. Insya Allah untuk bulan depan ada kegiatannya namanya makan bersama anak yatim. Selain kita mengantarkan makanan, maupun itu sembako, beras, telur, mie instan, macam-macam gitu, kopi, sayur-sayuran. Kemarin ada yang bawa tahu, bawang, macam-macam. Satu mobil akhirnya pulau betul sepeda. Jamaah putri kata sih betul sepeda karena mobilnya tidak cukup untuk ngemot makanan untuk anak-anak yatim di pondok. Itu ada 39 anak di Anwar. Semua yatim piatu dan kaum duafa. Kebanyakan yatim piatu di hari 39 putra putri. Itu sasaran pertama. Sasaran kedua, pulau memang sengaja untuk hunting ke rumah-rumah. Ada anak yatim yang tidak bisa jalan, tidak bisa sampai saya tentang ngambil mau tidak di bapak dan ke ibu. Karena Rasulullah itu sangat sayang tentang yatim. Pulau jenengan itu benar peduli. Padahal kita membantu anak-anak yatim tidak akan dimiskinkan oleh Allah. Dono ceritane wong. Dono ceritane wong sedekah, wong seneng wewe, loman ku melarat ku mboten Pak Bu. Mboten wonten. Ono cerita kaji Pak kula biyen iki enggak ada lebu 30, duwe wedhus 200, duwe ayam 300, bedese sak pasang. Saiki gara-gara seneng sedekah kali bedese tok sak pasang itu budak kabeh. Mboten wonten ceritane, ndak ada ceritanya. Kata Rasulullah, siapa yang menyayangi anak yatim, memelihara mereka, menyayangi, menyantuni, kata Rasulullah nanti di akhirat seperti ini. Nang Rasulullah ini cek nang Rasulullah, insya Allah akan ada kebahagiaan dunia dan akhirat. Itu pasti, dan itu pasti. Makanya kalau persilahkan jamaah makbul sini Kebun Sari yang Sabtu di sana itu ada kegiatan zikir taklim jam 4 sore. Jenengan tidak akan pulang malam, terus bisa mulai oleh mangan maneh, oleh berkah maneh, keberkahan. Monggo dugi. Saya sudah full musola kula 10 kali 10. Riyen kula niku ngersula kali Pak Iwan kandang 40 ndak gede bangunku sebelah. Gede waket niku. 10 kali 10 meter, 10 meter kali 10 meter. Ternyata sekarang kula enggak cukup. Mulai cukup. Mulai cukup. Kadang kula beda teng ngisor ngoten niku. Itu hikmah dari Gusti Allah. Nang nyuruh Gusti Allah kula jenengane kadang-kadang salah paham Gusti Allah. Kadang-kadang nopo wonten peristiwa nopo kejadian nopo wonten menungso itu susu suudon teng Gusti Allah. Padahal Allah itu di belakang di akhirnya ada akan kebaikan dan kebahagiaan. Kula ki nonton. Waduh kalau musola di Wanggarani gede. Iki aku ndak njaluk sumbangan, ndak gawe proposal. Kelas 200 lebih. Alhamdulillah. Tapi ternyata sekarang nggak cukup dengan kegiatan seperti ini. Jadi
Jadi di rumah itu memang untuk pengobatannya saya tutupi, benar-benar saya tutupi. Saya tutupi. Memang yang saya lakukan itu kajian, lekir kajian, dan sampai mulai berapa setahun yang lalu, kalau nek diundang ngobatin itu bukan mati buruk. Tapi nek diundang lekir kali kajian kayak ini, sampai putih kalau tuh gini, insyaallah, bukan utur. Kalau tempat warang itu tempat keroan itu meriang lah gitu. Insya Allah kalau sehat, insya Allah saya datang. Kalau kajian dan pengajian dan lekir saya pasti datang. Insya Allah pasti datang. Minggu ini di Gunung Gambir hari Ahad itu terus boleh. Makanya ada jangan kalau ada waktu datang naon jamaah labruk kan Tangguner Sabtu malam Minggu bawa aqua yang banyak kan ada ruqyah di sana. Malam maghrib ada ruqyah. Jangan bisa pulang saat ada bisa. Insya Allah ada kegiatan-kegiatan yatim dengan bisa ikut. Dan kalau tiap Sabtu itu ada omprongan itu untuk kaum duafa yang ke Rongeu, Sewu. Insya Allah untuk tahun depan ini saya ada hajat untuk mengadakan pengajian umum Pak. Kemarin walaupun ngomong-ngomongan kali Pak Guru, insya Allah kita datangkan anak yatim secara langsung, datang ke musola, kita santuni, undang hadron, insya Allah. Kalau kok kepingin undang apa? Insya Allah. Kalau undang apa? Insya Allah nih. Kalau ini pun diingatkan di sana. Dari mana uangnya? Saya kumpulkan dari yang Sabtu yang 2.000, 1.000, 5.000 saya kumpulkan. Tapi untuk anak yatim yang per bulan itu khusus untuk anak yatim. Saya tak utang itu, karena itu jatah anak yatim. Dan saya dapat Sabtu itu jamaah kan banyak gitu, masih Sewu, Romeu, Pulau insya Allah tahun depan saya adakan santunan anak yatim, kita undang langsung, kita undang hadroh, sholawatan gitu. Kali insya Allah menawi Gusti Allah kersakaken diri dari dan Gusti Allah kula ingin mengundang apa di zona haji dan sebagainya insya Allah. Itu kegiatan majelis. Makanya kalau ini perlu informasi akan tentang panjenengan sedaya supados itu tadi. Memang kita itu kalau tidak ada penyemangat seperti itu, walaupun hal-hal yang seperti itu, kegiatan di luar, temui kita misalnya bosan jamaah tahlil, jamaah maupun luarnya nggak di taleni kan warisan kira-kira biaran nggak tadi. Jadi jenengan rasa saya tuh mesti ngaji kitab murni ngaji kitab. Saya tekor paling tua pada pintu lor. Terus saya udah tambah akeh sama susu. Ini hukum malam pun betul. Coba dambutan, tarik sis, betul. Sedih koyo, toko kabeh, Pak. Toko kabeh dalam undangan pengajian istighosah, tahlil, sholawatan, wangel. Makanya kadang-kadang aku sholawatan ngoten nggih, keliwatan kreatif. Saking kepingin undang tiyang kathah, sholawatan lagune digawe sing aneh-aneh. Sholawatan gila goyang dompet. Malah itu suruh antap ke Kanjeng Nabi niku. Sholatullah, salamullah. Sholat terus ini. Lu saya tak ada tujuh nih lu. Lu sholawat itu nopo. Saya keramat itu Pak. Kursi Allah bersolat kepada Rasulullah, malaikat bersolat kepada Rasulullah. Jenengan menungso sholawat kepada Rasulullah. Kok caranya kaya ngono, suwun adab. Elek jenengan mboten angsal nggih. Kula mboten setuju sholawatan yang bagus. Cari lagu yang menarik, cari lagu yang bagus yang sekiranya bisa mengagungkan nama Rasulullah, hormati nama Rasulullah. Udah yang dompet. Kali dikai joget kita anu sewu. Innallaha wal malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu. Yang bagus, sholawat yang apik nang Kanjeng Nabi. Nah, rasane jenengan niku Kanjeng Nabi jenengan salam ke Rasulullah mboten jawab ngoten kan. Ini mboten semerap jenengan. Kanjeng Nabi menjawab setiap sholawat. Salam kepada Rasulullah. Dijawab nang Kanjeng Nabi. Jenengan mboten krasa. Nah, kalau jenengan dengan cara seperti itu lagu-lagu yang tidak bagus. Darahkan ibu tentang akhlak, betul-betul nangis Kanjeng Nabi. Ojo ngisi-ngisi Kanjeng Nabi, sakit Rasulullah. Kanjeng Nabi itu kasih sayangnya luar biasa. Jenengan ngisi-ngisi terus koten niku, kadang sampai joget, itu semua hantu, ndak apik, mboten kadang adab. Niku nggih, hati-hati bersolat yang bagus, apik, sing sopan atau Kanjeng Nabi. Nggih, Kanjeng Nabi itu luar biasa, mencintai kita dengan sepenuh hati. Jenengan kok mboten
Iya niku hati-hati niku pesan-pesan kula. Bapak Ibu jemaah majelis zikir Nurul Qalbi kang hormati, di dalam satu kitab namanya kitabnya Suwarul Hayat Sahabat, itu karya Syekh Abdurrahman Ra'afat Al-Bashir. Di situ diceritakan ada kisah-kisah 65 sahabat Rasulullah, 65 kisah sahabat Rasulullah. Sahabat Kanjeng Nabi itu menurut hadis Bukhari Muslim itu ada 114. Banyak riwayat ini. Banyak yang meriwayatkan, tapi di hadis yang sahih Bukhari Muslim ada 114.000 sahabat. Siapa sahabat? Sahabat itu adalah mereka yang bertemu langsung dengan Rasulullah, yang langsung belajar kepada Rasulullah. Salah satu sahabat Rasulullah yang kurang dikenal teng kalangan umat itu namanya Abdullah bin Umi Maktum. Kayak papat ya kan wis apal nggih. Wis apal wis biasa disebut Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, terus Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, sepupu Rasulullah. Sing biasa dihafal. Ada salah satu sahabat Rasulullah yang diceritakan di kitab Suwarul Hayat Sahabat itu namanya Abdullah bin Umi Maktum. Kalau di Madinah dikenalnya dengan Ibnu Umi Maktum. Beliau salah satu sahabat Rasulullah yang mengalami kebutaan. Ketika Gusti Allah diparingi buta, disabilitasnya terus yang saat ini. Pripati boten ketinggalan. Suatu saat sedang menghadiri pengaosan Rasulullah sedang memberikan kajian tentang sholat. Terus Kanjeng Nabi, siapa saya mendengar adzan, sapa wong sing krungu adzan harus segera menghadiri sholat, harus segera melaksanakan sholat, harus segera pergi ke masjid dan melaksanakan sholat. Setelah pengajian selesai, sahabat Rasulullah Ibnu Umi Maktum tadi tablet dengan Kanjeng Nabi. Nek kula ngoten iki ya napa Kanjeng Nabi? Padahal saya ini buta, saya tidak bisa melihat. Saya tidak bisa melihat. Apakah saya tetap wajib untuk menghadiri atau harus segera menunaikan sholat di masjid? Terus Rasulullah, apakah engkau masih mendengar adzan itu? Nggih krungu kula mireng Kanjeng Nabi, wong kula niku mboten tuli. Saya mendengar sekali adzan itu. Yang buta hanya mata saya tidak melihat. Berarti kamu masih wajib untuk datang ke masjid sholat berjamaah. Sejak itu Ibnu Umi Maktum sangat rajin ke masjid. Bahkan diceritakan di riwayat itu Ibnu Umi Maktum adalah salah satu napa niku tukang adzan muadzinnya Rasulullah selain Bilal bin Rabah. Jadi nek Bilal niku adzan niku siang sampai sonten dalu katanya. Nek Ibnu Umi Maktum iki subuh. Makanya di Madinah niku Kanjeng Nabi nalikane Ramadan terus Rasulullah makanlah sahur sampai Umi Maktum, Ibnu Umi Maktum mengumandangkan adzan di Madinah. Jadi Kanjeng Nabi niku berangkat napa niku wonten tugas teng luar wonten Ibnu Umi Maktum yang napa niku yang di masjid itu yang mewakili Rasulullah. Jadi salah satu muadzinnya Rasulullah Ibnu Umi, meskipun beliau buta dan Allah memberikan karunia Ibnu Umi Maktum ini bisa mencium baunya fajar, baunya subuh. Jadi baunya subuh itu bisa kerosok. Makanya Ibnu Umi Maktum tidak pernah telat ke masjid saat subuh, tidak pernah telat untuk mengumandangkan adzan di saat subuh karena diberi karunia karomah bisa mencium baunya subuh. Zaman biyen kan buat alarm. Nek yang saat ini alarm kan macam-macam, kita HP saja. Pas alarm sing jam itu bisa ke ngono kadang-kadang masih kupingnya sik tengok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subuh foto sik kantor. Pateni ku maneh. Tangi kok jam itu. Ngono ya sembayang. Ya memang benar dari riwayatnya Rasulullah itu pernah sholat subuh kesiangan, tapi kan tidak terlalu terusan. Kanjeng Nabi pernah sholat subuh kesiangan. Kanjeng Nabi ini menungso punya sifat bahasa ringan, bahasa nakal, bahasa menungso, tapi tidak seperti manusia pada umumnya kan kayak watu koral, kali batu berlian itu kan tidak sama, foto-foto watu ini judulnya watu tapi tidak foto mobil ini
mobil napa niku Avanza, kalau mobil Mercy nopo mobil Ferrari, mboten sami. Padha motore tapi kualitasnya kan tidak sama. Kanjeng Nabi nggih sama. Kanjeng Nabi itu punya sifat jais, namanya sifat jais. Sifat yang lazim terjadi pada manusia. Kanjeng Nabi manusia, tapi kanjeng Nabi manusia tapi tidak seperti manusia biasa. Dia punya sifat basyariah itu punya, sifat kemanusiaan punya. Jadi kanjeng Nabi itu pernah ketiduran, mantun perang ya, itu payah menjelang subuh, ate tilem. Wedi kanjeng Nabi, wedi kebablas, terus Bilal, kersane jenengan tilem ya Rasulullah, panjenengan tilem pun. Kula sing jadi, maki kula sing buka jenengan. Terus ya Rasulullah temenan aku jangan sampai kesirep pisan. Lho saya ini bahasa kula, nek bahasa kitab sampeyan golek koyo ngene ono. Tapi nek disakok nonton jenengan ngantuk. Ojo teko maneh rek. Apa ngantuk aku. Masuk sampai nak nunggu, kula janji pun, maki kula buka. Akhirnya Bilal itu dengan bersandar, tidak wani turun Bilal itu bersandar dan berdiri. Ya ternyata tangi itu kebabos song yang ini wis metu. Sing tangirin Rasulullah, dari Rasulullah dibuka Bilal. Ya apa wakil ngapunten ya Rasulullah iki ketiduran. Padahal saya itu biasa dah, itu nek janji Bilal itu mesti Bilal itu paling betah melek. Bilal itu namanya budak biasa soro. Jadi Bilal itu budak hitam legam biasa soro. Jadi dak ngaturan. Dari kanjeng Nabi percaya ternyata nggih lerep nggih. Memang disengaja teng Gusti Allah ngoten niku nggih. Teng Gusti Allah disengaja supaya apa? Kita dapat memetik yang tiba dari peristiwa Rasulullah yang ketiduran subuh. Nggih kanjeng Nabi ya wis jam pira wis munggah ngene nang adzan. Dan adzan kita sholat subuh berjamaah. Oh, papai pun kesirep Pak. Jadi punya sifat basyariah. Kanjeng Nabi sami kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Tapi itulah memang hikmah dari Allah. Memang Gusti Allah niku kenapa mengutus Rasulullah seorang manusia yang mengerti manusia, ngertos ya apa sifat-sifat manusia. Kanjeng Nabi nate nu sewu di saat Ramadan, nggih nate kesirepnya mantun berkumpul dengan istrinya sampai subuh mari subuh nggih boten sahur kesirep nggih boten napa-napa mantun niku salat napa niku mandi besar mantun niku niat poso lah nek sing maca nek jenengan kan sing maca bari-bari iki siji ceritane Kanjeng Nabi kan boten sing maca niku Kanjeng Nabi Ibnu Ummi Maktum ini tiap subuh beliau mengumandangkan adzan. Jadi tiap subuh tidak pernah telat karena sudah paham, sudah tahu subuh itu waktunya sholat subuh paham. Jadi sebelum subuh datang ke masjid untuk adzan. Suatu saat Ibnu Ummi Maktum ini sedang berangkat ke masjid, tiba-tiba beliau terjatuh. Jadi koyo orang sing jerongkok, sandur lah, istilahnya kesandur. Waduh tiba sampai berdarah, kakinya berdarah, jatuh. Tapi beliau tetap berangkat ke masjid karena penginginnya istiqomah itu sampai beliau jelunguk tetap ke masjid. Akhirnya setelah beliau sholat subuh berjamaah ditunggu orang para sahabat dia nih kok gede-gede kok jatuh sampai nopo karena Ibnu Ummi Maktum kan buta ndak etok pripate mboten ketinggal sampai kok wis tiba ojo terus aja sampai nang maksud ya apa sampai koyo ngene iki sampean. Boten, saya tetap akan pergi ke masjid. Jadi pesannya Rasulullah tadi, kata Rasulullah meskipun kamu berjalan dengan merangkak tetaplah pergi ke masjid. Wong nek semerang keberkahan di sholat jamaah dan masjid masih sampai berangkang direwangi. Dia kan boten semerang ganjaran kaya apa dosa kaya apa kan ora. Nek ganjaran disumpahno dhuwit iku kira-kira entek kabeh. Sopo sing salat subuh di masjid dikeki 500.000 waduh wong sak bosane budal kabeh wae. Ndak usah ngarit yo. Budal masjid ae enak wis 500.000 wae. Padahal salat fajar saja ganjarane, keberkahane, rahmate, ganjarane ngruwi dunya sak isine. Yo apa? Ini taruh kula piye. Kok gede ganjarane berkah. Iku harus sholat qobliyah. Sholat fajar, terus sholat subuh. Luar biasa. Dadi serupane nang Gusti Allah untuk dunya barang zahir
Nek dunya ketoke barang dohir tok. Tak ketok, cuma Allah akan memberikan keberkahan bagi orang-orang yang istiqomah sholat subuh di masjid, uripe wali enak, opo-opo enak, insya Allah. Ibnu Maktum meskipun buta, kalau kadang-kadang datang sholat subuh di masjid, wonten tiyang sepuh reot ngono Pak. Ati ngadeg kok lereng ngenteni si ilise, ngoten paling nopo onder dile remok ya iki. Tapi ati ngadeg sing ngenteni onder dile masang nang manung dhewe-dhewe klek baru ngadeg. Ngono tak langsung laku Pak, ngenteni ngadeg sik suwe titik baru mlaku klek koyo robot ngoten. Niku lho sik teng masjid mawon. Tek kula jenengan sing sehat kok dak masjid ngoroto. Isin aja nih. Ibnu Maktum juga sama, beliau buta, tunanetra, disabilitas, tapi tetap rajin ke masjid. Meskipun dalam keadaan terluka karena jatuh, Ibnu Maktum tetap pergi ke masjid. Adimnya dan Rasulullah. Akhirnya besoknya sama, berangkat juga ke masjid. Tapi tiba-tiba beliau merasakan tangannya ada yang memegang. Jadi metu tamu beliau itu tiba-tiba tangannya ada yang memegang seorang anak kecil. Terus lari-lari niku, moga Pak Ji, kalau terakhir ke masjid, ayo le, tak terlalu nang masjid. Oh iya le, dituntut ke masjid. Tapi Ibnu Maktum merasakan bahwa perjalanannya ke masjid tidak sama dengan perjalanannya tiap harinya, lebih cepat dengan dibantu anak kecil tadi. Tiba-tiba bisa sampai ke masjid, dan anak kecil itu tidak mengikuti Ibnu Maktum untuk sholat subuh di masjid. Begitu seterusnya, tiap pagi anak kecil ini tidak pernah telat mengantarkan Ibnu Maktum pergi ke masjid pada saat sholat subuh. Tidak pernah telat, tiap hari, tiap pagi mengantarkan Ibnu Maktum ke masjid. Suwe-suwe Ibnu Maktum niku tanget, sampeyan kok api temenan le. Tiap pagi sampeyan ngeterno anu nang masjid, tiap isu sampeyan ngeterno aku nang masjid. Aku kepingin lho sampeyan iki sapa? Ati tak dungakno sampeyan iki. Muga-muga sampeyan iki barokah uripe, besok nek mati mlebu swarga. Tak dungakno sampeyan, aku kepingin lho sapa jenenge sampeyan. Terus lari wau, wis mboten usah pun Pak Dik. Kersane kok kula ngeteraken sampeyan nang masjid. Kula terno kok jenengan pun. Kula terno tiap hari, mboten kita telat kula ngeteraken jenengan teng masjid. Terus si Ibnu Maktum, "Endak wis aku kepingin lho sampeyan, jenenge sapa wis?" Saya kepingin mendoakan sampean. Saya ingin mendoakan engkau supaya Allah memberikan keberkahan kepada engkau, karena kebaikanmu mengantarkanku setiap sholat subuh ke masjid. Makso Ibnu Maktum. Terus lari mau boten usah tadi cikne tak terno. Ojo makso sampean. Akhirnya Ibnu Maktum mengancam wis pohon kok ada dateng kuduno sapa jenengmu sapa awakmu to kondi. Tetep tak tunggakno nang Gusti Allah. Akhirnya tiba-tiba suara anak kecil tadi itu berubah menjadi besar. Wahai Ibnu Maktum, ketahuilah bahwa aku adalah iblis. Pakai kuwi Maktum. Koyo antara sadar dan sadar. Koyo wis kaya semaput jenenge arek berubah, meskipun tidak bisa melihat tapi merasakan yang di depannya itu tadi berubah. Sampai kok iblis, sampai kok ngeterako nang masjid. Ketahuilah wahai Ibnu Maktum, hari pertama engkau itu pergi ke masjid dan terjatuh, Allah mengampuni separuh dosamu dari seluruh kehidupan. Diampuni itu semua. Aku itu khawatir nek sampeyan disuruke maneh tiba maneh kok sampeyan tetep dalam masjid, Gusti Allah nyepuro dosa-dosane sampeyan. Begitu juga hari ketiga, kalau sampeyan tetep aja ke masjid dengan meskipun jatuh lagi, saya khawatir dosa keluargamu semua saudara-saudaramu diampuni oleh Allah, dan aku tidak ikhlas, tidak rela aku jikalau keluargamu, engkau semua umat muslim diampuni dosanya oleh Allah. Sia-sia pekerjaan dari pahala tentaraku, sia-sia pekerjaanku untuk mengajak sebanyak-banyaknya umat Rasulullah masuk ke dalam neraka. Sia-sia terus. Tidak rela iblis itu. Jikalau ada orang yang istiqomah pergi masjid terutama saat sholat subuh, iblis tidak rela. Makanya nek subuh itu paling abot sholat subuh di masjid. Ojo kok di masjid sholat subuh loh. Paling abot kenapa? Tidak rela. Setan yang mau ono wong iki sholat subuh, tidak rela. Ditiup di telinganya, ditiup. Ngantuk kan. Wong galau, putus cinta.
ndak iso turu, tapi nek jam 3 jam 4, kuwi celomokan tok wis. Tukaran karo sing lanang yang wedok, ndak iso turu jam 4 ngoweh wis. Lu sewu. Ini kok pekerjaannya setan. Makanya kalau kita tidak bisa melawan itu semua, rugi kalau jenengan. Rugi. Subuh itu merupakan sholat yang luar biasa, banyak rahasia-rahasia di dalam sholat subuh, terutama sholat subuh di masjid. Sampai tinggal tidak teman-teman, ulo tidak ayahin, tidak warang, udah mau kadang meriang wiji setan, kalau tusi pak banyu adem, terus saya mungkin hilang, tidak atuh tak iso sampai rauplok, mantuk aku tambah jorong ngomong itu, rugi. Kita diberi kesempatan oleh Allah hidup di dunia sekali. Bukan kakek aturan boten, eman-eman berapa juta orang yang di dalam kubur sekarang ini merintih, meminta kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia hanya untuk melaksanakan ibadah kepada Allah. Pingin balik ya Allah, kembalikan aku ke dunia, kembalikan aku ke dunia ya Allah, supaya saya bisa melaksanakan ibadah. Udah iso udah iso balik, boten sakit, nek wis dikubur udah iso balik. Ono wong mati urip meneh kula nu sewu ndak pati percaya Pak. Nu sewu nggih sing rahasia jenengan teng kuburan. Kira-kira wong iso metu toko kubur apa ndak? Tulisipe wandel-wandel banget. Soale sempit sak detek sak bang ngawe dipeki tulisip wandel sak wene. Diurugi lemah sih dicak-cak maneh. Kira-kira nek wong iki jero memang urip mati wis lah. Ya opo kate? Soro kate buka ya apa karo-karo ya apa coba boten sakit itu secara lahir wae cara batiniah boten sakit makane maneman terus Kanjeng Nabi umur 70 umatku sementara penderitaan kita sementara mau kesedihan kita sementara di dunia serba sementara memang tempatnya ujian. Nabi Adam alaihissalam berbuat dosa kepada Allah cuma satu kali berbuat dosa makan buah khuldi tok. Nabi Adam itu diusir oleh Allah, ditempatkan di dunia, tempatnya ujian memang. Tempatnya ujian, jangan golek keadilan di dunia. Ndak ono nemu sampai kletir ndak ono nemu. Sampai kan pingine nek keadilan wong sing salate sregep, wajine sregep, zikire sregep, dunyane kan akeh kan ngoten nggih. Sugih dhewe karepe kan ngoten nah, nyatane kan kekreten terus. Nyatane kan kekreten terus nggih. Kamu radul katanya ini. Itulah cara Allah untuk memfilter makna umatku yang benar-benar cinta kepada. Tidak ada tendensi dunia untuk menyembah kepadaku, kata Allah seperti itu. Ada tendensi dunia kami sewu yang ngekek Gusti Allah. Sampai sembahyang ibadah sholat bengi qiyamul lail, bengi diisi dengan sholat lain sampai zikir. Jaluk iku dunia. Ya Allah, kalau kepingin sugih ngono ya apa? Ya tidak iso kira Gusti Allah sugih dunya tok bari basane. Jenengan terlena dengan kekayaan itu, jabatan itu, rugi. Cara Allah sebenarnya. Kebahagiaan ujian dari Allah, kesusahan ujian dari Allah. Tapi nek menurut kitab hikam Ibnu Athaillah, wong sing napa niku pengin usul nang Gusti Allah, seneng nek urip susah timbangane urip seneng. Pingine urip susah, nek wong sing ahli tirakat opo terus sih. Nek urip susah niku kula lebih banyak ingat kepada Allah daripada dunia. Tapi nek urip seneng luwih akeh aku ingate nang dunia tok. Nang Gusti Allah kaya-kayane ndak eling lagi kula iki. Niku carane Gusti Allah memang. Nek kula jenengan kan boten ae. Ngoten. Pingine enak tok. Tapi apakah seperti itu kenyataannya? Kan boten. Wape ono masalah, wong sing sholat ya ono masalah, rajin nak ngaji ya ono masalah. Wape ono masalah, wong sing rajin ngaji ya ono masalah. Selama dia itu di dunia, memang dunia tempat ujinya. Tapi masalahnya bagi orang-orang yang beriman, orang-orang yang istiqomah baca Quran, istiqomah sholatnya, istiqomah ngaji Qur'ane, zikirnya, ujian-ujian seperti itu adalah bentuk kasih sayang Allah. Bedo. Podo-podo bentuknya mah sholat kesulitan ekonomi, masalah rumah tangga podo, wong sing ndak sholat, wong sing nopo niku podo masalahnya, tapi nilainya di mata Allah tidak sama. Sing siji mendekatkan dirinya kepada Allah, sing siji tambah menjauhkan dirinya dari Allah. Gusti Allah
Gusti Allah nek kepengin umat tiru balik gampang. Gusti Allah. Jadi kayak iso rezeki iso utangi akeh. Wis saya bengi wis iso turu kowe. Wah utangi akeh wae. Nangis kok Gusti Allah ya Allah. Utang kula kathah ya Allah. Kesuk ditagih bang Bang mau teko wangi nang Gusti Allah bengi-bengi Allah dari tanggane gak tau turu rae. Gak tau turu esuk ngrudu sing nagih kuwi dari tanggane tarik sis ngono kuwi. Apa wis. Angkane nang apa coba cerita anak tanggo. Cerita nang Gusti Allah. Sampe kandha, kayak utangnya cerita nang tanggane. Utang akeh bapakne ndak nyambut gawe, notok pegaweane cangkrukan tok. Kudu racun ae wong lanang koyo ngono. Diracun iki dosa. Anu yo ojo langsung dikei akeh racune yo kayak iki sak jumbo kan matine suwe yo ngono. Ngono nek wong tanggane tambah ngruwi elek. Coba ngaji. Coba nganon. Hadir majelis zikir. Sinten mawon kiai ini insyaallah paling motivasi. Kula teng abang nggih sami, kula masuk teng pondok mboten diisi ilmu mboten. Iki tidak dahar ngoten niku apa. Kalau disanjang-sanjangi puniku segare kangen ulama guru. Mursyid itu seperti itu, guru seperti itu. Bukan isi ilmu itu, kudu paham loh nggih, kudu paham ilmu hikmah dengan kelakuan udah bodoh. Mboten sami. Kalau orang-orang yang memang pinginnya usul kepada Allah, tidak ingin diberi keistimewaan, jadi keistimewaan hanyalah sebagai penghambat dia dengan Allah. Bonus itu disingit teman orang ulia ilang kiai sepuh sing makrifat nyewingit nang gopur wedi nek keruan wong wedi iki kan ngoten nggih sing sering ngaji nang kiai sing makrifat gopur nek ngingit keistimewaane gopur ngingit keramate gopur wedi nang Gusti Allah isin nang Gusti Allah. Jangan sandi kan, enggak apa ditutup-tutup, enggak apa dibacok, dilebokno nang media sosial. Wong media sosial kadang ndengok iki guyan-guyu, tukarane wae bojone diupload wae ngono. Saya habis ditempeleng suami saya. Ora ini takon ya Allah ya Rabb, ini zamane opo ngene nek biyen kali isin lagi. Isin zaman saat ini biar diubah-ubah. Padahal semua yang terjadi pada diri kita itu memang Allah yang membuat. Hikmah ini wonten. Dengan susah hati gobo takon tanggane iki ono peternakan toyo-toyo ngono wae tak ngilu loro-loro gak pasang iku payah kowe sore kene nyambut gawe ngono iki cekek ini coba nggih jenengan kesulitan ekonomi pun bener sulit ekonomi sing jaler niku jenengan suruh untuk masjid nek wong wedok kan sunah ini omah ojo bisa-bisa bebek nek wong wedok di masjid kula ki ambek mawon kadang-kadang ngeluni ning masjid niku kadang-kadang takbiratul ihram luwih mari anu ya Allah akbar kulo wae kudu berwusu padahal dikek takbir kok dikek ijab wusu opo wae sing diunding Pak aku yo lombo aduh pikire kula mantara wae nak kliru wae iki mamir warane wong-wong iki ndingan lombo trasi ya opo tak kula kadang wasul sanjang nang istri kula wong-wong wah kadang ngoten ditutup lho Pak wae salam niku lho langsung ngomong assalamualaikum warahmatullah wis ngomong Pak teng mburi Pak ya Allah ya Rob langsung bayangi mikir opo wong paling ing dipikirane lombo terasi beras ngomong wis salam langsung ngomong Pak ngoten ku langsung ngomong Pak sampai sak dalan-dalan ya ngomong itu makanya sunai di rumah salah satu di kuau di bebek di masjid sunah di rumah ini nek sing istri itu saged mengendalikan itu dijak apa untuk menambah kemesraan kemesraan itu dia contohkan oleh Rasulullah mboten napa-napa niku lho sing undang rezeki ndak usah macam-macam amalan wis niku mawon salat subuh jenengan nggih saya iki mboten naruhan iki mboten cara anu mboten cuma teori iki mboten jenengan salat subuh di masjid diistiqomahkan 6 bulan mau nggak usah setahun wes setengah tahun ayo nek boten berubah kehidupan jenengan ke arah yang lebih baik ekonomi ini kok tak berubah jenengan langsung tak griya kula tak kene dengan pisui kula estu niku kula Pak estu salat subuh di masjid salat subuh teng masjid buta yatra nggak usah kata-kata
2.000, 3.000 duwe nggih. Napa niku 4.000, 5.000 jenengan mlebetaken teng kotak masjid. Aja digenengno ae ora masjid. Oleh sing apike sampeyan ambek masjid apik rek. Sopo sing gawe rek? Dari takmir isen ono rek, aja digenengno ae. Jenengan iseni dan yang terbaik itu waktu sholat subuh. Iseni terus sholat subuh, jenengan sholat apa sunnah, sholat fajar rakaat. Manten niku jenengan lenggah maos subhanallah wa bihamdihi subhanallah bil azim astaghfirullah sampai komat. Jenengan lakoni terus. Memang membosankan. Tapi itulah cara Allah untuk mengetahui kadar keimanan kita. Ya opo coba. Sayang temenan. Insya Allah berubah. Berubah, semua berubah. Subur itu luar biasa. Coba, tidak usah macam-macam tidak usah melekan malu, buatan usah pun. Niku mawon sholat subuh. Yang kedua, jaga kemesraan dengan istri. Di bojone niku, wong wedok nggih ngoten. Kula kadang disabati wong lanang, Pak Ustaz, kula niki ndak ayu bojo kula nek ndak metu. Kula niki ndak ayu nek bojoku nek ndak metu. Dadi nek metu ora ayune nek di omah koyo apa? Koyo wewe Pak Ustaz. Wes tembel-tembel karo-karuan niku nek metu Pak Ustaz. Lambine sing anyar-anyar digawe, wenge sing dikuandeli, pipine abang. Kene motone iki kayak biru-biru, api koyo wong mari ketabrak becak. Ngene abang. Ayo bojo kula nek metu. Nek metu. Nek di omah ndak koper wis, pipine kayak salon pas kabeh. Sing lanang lah ngelenger wis. Dadi sing lanang sing diampungi. Pipi kok salon pas kabeh. Kok kudu minggat ae kok nek koyo ngene. Nek anak sawah ayo wis. Kadang-kadang ngoten ditakon napa kok balik meneh nang sawah Pak Dik. Waduh di sawah itu ya wis sawah iki wis bahaya. Mulai ketemu wewe. Iki bojoku ta wewe dari mana. Iku dosa jenengan. Dosa jenengan ngoten niku. Kecantikan istri itu haknya suami. Haknya suami. Ojo sampean pamerno nanti foto di media sosial ngono dikebeng semua. Wandel. Mau diarani ayu nang wong di rumah. Padahal itu rayuan suami itulah yang membuat berkah. Itu rayuane wong liyane. Sampeyan dirayu wong liyane gelem ae. Iki manut tak dosa. Sing lanang nggih ngoten aja dikenengno. Dayus namanya. Wong lanange ndak gelem cemburu nang wong wedok dikenengno sing wedok niku. Orang lain menikmati kecantikannya. Dosa niku. Iku sing ngomong Kanjeng Nabi lho wis wis kula nggih. Ngono makna kula nggih peraturan ngoten Nabi niku sing ngoten niku. Jenengan ngomong ngoten wae tekan pelaturan Pak Ustaz. Tak kenangan bojo kula niku lho. Kula sampe teng omah niku dandane Bu sing ayu ngoten kula. Memang kula tuwasaken baju sing seksi-seksi tapi dilaini omah. Oh sakniki kan mboten kambinge turu ki menjobo dari tanggane tarik sis. Ya Allah ya Allah. Nek di rumah, nek di rumah wajibnya istri itu menyenangkan suami. Sok sampai bojone bosen. Masih tuwek ndak apa-apa. Isi Pak nang kudune Pak. Ndak apa-apa, nek sunah Kanjeng Nabi. Sunah Kanjeng Nabi isi tuwek eluk yang-yangan. Pokok jadi celuk saya ndak apa-apa. Nek saya kan seton. Yang ndak apa-apa. Dari sing wedok kok dungare nek mari pengajaran nyeluk yang-yang ereng. Jaluk duit ya kan enak ya. Ojo jaluki duit to ae sing lanang. Nggih, sing ayu nek sing tantan. Nek wong wedok wayu, mulih wayu, sing lanang betah di omah. Kerja nek tole-tole wis. Mboten gitu tole-tole, Pak. Biasane nek kerja tole-tole bojone di omah ayu. Ana wong adus lho. Ya nek ana tole wis kenceng ae di omah sing wedok ayu, dianggep ae sing ngadul kebukum-kum. Nek iki. Nek ora ditoleh men di omah sing ayu nggih. Harus bisa berimprovisasi. Di opo carane? Tawa nang lanang. Jenengan ngarepaken anu Pak. Sedekah niku jenengan kan ae. Temenan kok ngomong iki. Temenan sing kuantul wedake we. Ndak usah tuku dak api-api di rumah FIFA nomor 4. Api. Kuwi lanang. Sing main mau untuk ganjarane gedhe kula ngandani sunah niku. Sunah. Wes tur rezekine akeh. Insyaallah sing dodolan jenengan dodolan nek di omahe koyo ngono. Buyang-buyu Pak. Mesa. Wong wayahe gak tuku male tuku. Saken gare sampean kumat entek obate. Dadi ditukoni. Ya Allah ya Rabbi.
Iku tadi nggak usah jimat-jimatan, nggak usah suwi Kanjeng Nabi tabasam wajahnya selalu tersenyum, uyu mesem, meneng di rumah yang seneng, wajah-wajah di surga, coba cucu, tuh, wah putih lanyangan-nyangan, banget, cucu, tuh, banyak. Sing lanang balik-balik minggat, kok ngelisi kelambi, aduh, ndawe kumpul wewe di rumah, ngono Maria gitu. Sing apik itu sedekah nggih bagian sedekah dianjurkan bukan diperintah wong lanang kadang kula disambati bojo kula mboten salat mboten salat ojo diamuk nah laki-laki kan pemimpinnya wanita Pak Ustaz harusnya dia bisa mikir bener omongane sampean cuma carane sing apik wong lanang kuwi egone tinggi sampean perintah ngamuk sih sampeannya cari Pak Ustaz itu wong lanang pimpinane wong wedok kudune sampean yang ngandani gak sebuah iki sampean iki mlebu rokok sampean iki marine dari sing lanang tak popo wedhe mlebu rokok enak bareng artis ngene iso perkes-perkesan waduh ndak ngrasa kok perkesan mah pentungnya nih liyane ngerokok gebepuki ngene ngandak kok berperkesan iki kae tamu niki wantemene nak sembayang setrika gegere nyunyut maneh mati dua uripno maneh diambil meneh setrika maneh nyunyut maneh ngono tak terus berarti mana enak nek rokok mboten enak sampai ndak percaya ya jalu dhisik kula kaki kari ya iki niku sing apik ya ayo nang anu ya aku imamono anu sembayang ngoten dhisik ojo kesusu nang masjid sih nggih jajali omahe opo aku dungane lali Bu lali dungane ayo tak uruki ngoten ngapa wedok niku kudune wong lanang biasa iki dablek wong lanang tani koyo wedok ya untuk umum rada dablek pisan ya Allah ya Rabbi turuki nusole nek iso aku suali ae ngono tidak apa-apa iki anu iki wis diajar nggih coba maca Fatihah dapat iso tutun ngoten baru dia anu nang masjid ke masjid pun bagus bisa membetulkan bacaan si mau tidak iso maca Fatihah guru ngono imam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin ngrungokno mosok setahun ndak hafal Fatihah ngrungokno imam to kangge gebleke nggih ngono kowe pokoke turut to imam di masjid ya sembayangmu insyaallah ya tambah ganteng lawan ngono wong lanang diweruh tambah ganteng wis abang kabeh lain ya Allah ya Rabbi sing apik dirayu bengi lan salat tahajud diajari dianggo mboten napa-napa nganggo bojone dhewe kita di bojo payo apa payo kulo ketepuk nganggo dhewe gimana kan jarang nganggo bojone Bapak nganggo basi kabeh ngono ya aja jujur nang wedok sampean nganggo brambang sampean ngomongno nganggo brambang wis sing sing ngawur tok rayuan ngombe ngene iki jenengan ngombe bismillahirrahmanirrahim ngomong kok lagi temenan Bu sampai biasanya kita tak lagi mosok ya lagi aku legui manis opo aku ndak anu sing gawe sampean manis sih ketambahan sampean ngono wedok diarani manis kulung Pak monggo tamboni aku manis kok media sosial dari bojoku aku manis ya kayak coro lah ojo jujur nemen oleh bojone wong sampean kok susu kok buang kutub ibu dari sing wedok sing gak nemu yo sampean iki ngono komen kumpani ae nemu aku malian nggih kuwi iki nek gelem ngono mali aku karang nggih ojo jujur nemen waduh seksi sampean ngono seksi sampean tambah tuwek kok tambah ayu sampean ngono padahal koyo mak lampir nak apa bojone dhewe ora malu ndak bojone wong sampean senengno kok dosa sampeane bojone dhewe nak apa nggih diketukno benge sing apik nggih ngoten lho sampean njaluk wedok aku tukokno benge sing koyo ning kanca-kancaku lho ya di anu di online ku apik kancaku ireng iso dadi putih gampang Bu ndak usah benge ndak usah wedak sing apik itu kok matur kan putih lah ini maksudnya putih kuning langsat lho ya saiki kan macam-macam nggih ya niki dudu anu tok masih ndak gawe wedak sing apik iso putih wong di foto cantik foto cantik iso ayu ngono
temu temenan koyo lu anyang-anyangan ngelek. Sing apik ya niku caranya untuk napa niku menarik rezeki yang melalui sunnah Rasul. Jadi Rasulullah memang sudah lengkap semua mengajarkan kepada kita. Mari usah bingung, sembarang soro. Saat ini memang soro semua sudah terkena dampak Covid ini. Semua terdampak, mboten jenengan tok sing susah. Kabeh wabah susah, pemerintah nggih susah, wabah susah wis susah. Wabah susah, ndak usah ngelokno wis. Ya Allah menghadapi dengan iman, ketakwaan. Jangan cekal itu terus Gusti Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah akan diberikan makhraja, jalan keluar. Dalane takwa macam-macam gitu termasuk itu salat, coakani. Nek iso salat subuh di masjid, dilatih. Nek gak dilatih, kapan maneh? Jenengan ngenteni tuwek, iki nek tuwek. Iki nek tuwek, marek gak amping-amping aja niki nggih. Ngono tahlil balak-balik. Cari ini ngomong malaikat udah aling-aling tuh RT ini sih, paling ngopi-ngopi paling di gini, paling kuno gini, kuno, dah alih malaikat, kuno yo dah anu, dah keliru, cari ono diuwe, ini jenengan jauh sampai rugi urip di dunia. Sebanyak-banyaknya kita gunakan untuk ibadah, segala kegiatan kita niatkan untuk ibadah, nyambut gawe niat untuk ibadah, nyenengno bojo niat untuk ibadah, dandan ke ibadah, semua bermula ibadah. Nantinya akan membuka gerbang rahman. Ngoten. Ndak usah soro-soro wis. Coba mulai mincing mulai dandan sing ayu. Ojo kekerepan gembres misalkan wong lanang. Wah kok fotone loro, tiba ndak sepet ta. Wah koyo ndak siku bojoku iki. Tambah suwe koyo ndak siku bojoku iki setruk kowe opo bojoku lambe kok menceng-menceng to ya. Padahal kakek ngomel di sampeyan iku mang. Ngomel akhirnya menceng lah ini. Tak siku mang nggih. Hati-hati nggih, ojo sampai nggih, ojo sampai. Masih kula nggih sami Pak, Bu, sami. Dono bebojoan rumah tangga ndak tukaran iku. Dono. Kabeh nggih tukaran nginam. Biasa we. Masih kula nggih sami. Nek kula ngomong rumah tangga kula ada mayem preta. Nggih padha ae ketemu manusa. Mungkin rabi bisu kok waduh ae masih main rabi bisu. Rabi bisu diomel ya. Malah ndak ngomong jotos langsung. Kami mawon ada wong kok tegak bojo kula Pak napa cote Pak. Koyo setan. Makanya kula critani kuwi ditanu ae, diimu ae bojo kowe. Ndak usah main anuni. Sampeyan nggih kula kanuni nggih ada seorang napa niku seorang wali, ini gara-gara bojone nyocot ngono dadi wali ku nggih wonten. Sang hatur maut ngono. Nggih wonten tidak usah nggih. Ati rapi meneh ta, pilih ngono tidak nyocotan Pak. Nek judule wong wedok pancet nyocot tak kandhani sampean. Wis ra wis, nek rapi banci sampean. Nggih, rame mawon, usah. Ndak usah ngono kene. Bayang-bayang mah sampean gare, usah bayangno. Bojone ning dibayangno wae. Nyocok apa diterima ae. Kula nggih ngoten kadang nggih ngersula bojo koyo bebek rek. Sami mawon. Padha ae. Tukaran sami mawon tukaran nggih. Sami mawon mesti kula nggih sami. Men bojo kula moro salah kula langsung kula bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami mawon. Yang piring kula malihane. Ki meneng iku ae ketik-ketik ngene. Goblok dadak masih kula ae. Saling mau oke itu bisa bermanfaat jika kula sampaikan kula aturi malih panjenengan menawi wonten wekdal ada waktu monggo katuran panjenengan datang ke majelis zikir Darul Kopi Pusat teng napa niku teng Rio itu tiap Sabtu jam 4 sore bisa bawa air aqua yang sebanyak-banyaknya karena ada ruqyah batu maghribnya membawa mukena bisa ngajak semua tetangga keluarga anak. Kalau di pondok kan nggak boleh bawa anak kecil nih. Kalau di rumah mau bawa anak kecil, asalkan saat jenengan nanti ruqyah, anaknya itu ditertibkan, mau dititip nonton bapake, nopo mau tadi. Kemarin pulau malah ngomong-ngomong kali istri pulau, yuk kok tadi permainan di taman itu, dikai jod-jod, dikai bantulan, jungkat-jungkit itu. Kalau mikir aku nanti kayak guru malah anaknya dari main, paling bapak nih main habis bantulan. Ini kalau anaknya kadang nak erokian ngobrol juga nih dia ditertibakan dari psikologi kan, betul ditertibkan, terus anisakan sih.
Niku insya Allah boten sampai isak sudah selesai, sudah jenengan pulang. Lalu dari Malang datang nih Pak Iwan ya, dari Malang datang, dari Surabaya kemarin foto dari Krian, luar bis saya udah terus ngecek dulu, insya Allah nanti kegiatan yatim dia mau ikut, mau semangatnya luar biasa. Monggo jenengan Kebon Sari ini celak, monggo dugi jam 4 sore ada taklim, ada zikir, ada ruqyah. Tidak sampai malam dari isak jenengan berwaksul, jenengan sampai ngomong anak bojone. Ini malam minggu malam yang panjang, bojone aja digeneng di rumah, sapu, kasur, sumur, dapur, kasur, sumur, dapur, dosa sampeane. Wong wedok dijak mencer boleh padang rowo, ndak apa-apa. Apa sami ngoten. Nggih mengajak istri untuk bersenang-senang, masih jenengan dijakkan pusat perbelanjaan, ndak apa-apa. Kok iki milih-milih dari lanang milih teman tuh Pak. Enggak ada milih-milih dong. Dari si wedok kita yang milih-milih dong. Jadi milih yang kok cucu tadi. Aku kan mau milih-milih. Nang kafirnya nang rumah makan itu. Tuku entah nang rumah makan tok. Aduh mulai dimong nggih. Besane wong wedok mboten sumur, kasur, dapur, saken keris tuwek tak kandhani, keris tuwek. Umur anu kewut kabeh, elek nggih, jak guyu sing jahil. Nek wong lanang jahil ndak apa. Kula jahil nang rakyat kula. Kadang kula kudu sampe nangis ngoten. Ngoten nggih, jahil. Cek ini guyu maksud kula iki tak tuwek. Nek tuwek sampe dhewe kan wantonan loro nang moto iki. Ya, mugi-mugi saged barokah. Kula aturi dugi nggih menawi wonten wekdal Sabtu malam Minggu, mugi-mugi saged barokah jenengan saged dugi mriku, jenengan saged derek kajian dan saya aturi mangke bisa ikut dalam kegiatan napa niku pembagian sembako meskipun jenengan cuma ikut sudah ada dananya jenengan nanti didoakan langsung dengan anak yatim. Saya punya foto-fotonya sudah saya upload di media sosial. Anak-anak yatim kita memang sengaja mengupload itu untuk merangsang yang lain ikut masuk ke majelis zikir. Kita juga tidak akan kalah dengan orang-orang yang mengupload masalah-masalah kemaksiatan, masalah maksiat diupload, masalah nopo niku ngajak motor-motor niku diwani diupload disiarkan. Kita juga sama, kita siar itu untuk mengajak sebanyak-banyaknya orang berbuat baik. Itu niat kita. Memang untuk istilah Islam itu yang saya tujuan kita seperti itu. Pokok ikut terutama jamaah putri, insya Allah bulan depan ini itu namanya kegiatannya makan bersama anak-anak yatim di Pondok Pesantren Anwarul Ahad di Padang Pagi. Dengan nanti bisa makan bersama, masaknya juga sama-sama, masaknya juga nanti di rumah di musola, masaknya jamaah putri yang masak nanti dibungkusi bareng-bareng. Insya Allah ada 50-60 bungkus. Terus yang kedua kegiatan Jumat Berkah ya. Ada kegiatan lagi Jumat Berkah tapi ini masih belum berjalan. Jumat Berkah itu membagikan makanan nasi bungkus ke jamaah Jumat, sholat Jumat itu masih belum berjalan Mas ya. Tapi yang lain-lain sudah seperti ke duafa anak-anaknya sudah berjalan. Ini yang belum berjalan. Ini bisa kita barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Hajat dan mamat Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tuhasibu biha alaina al-akhlaq wa alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa inna bina rusada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Iya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mugi-mugi saged bermanfaat. Saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.